مصطفى مصطفى اللهم صل على للصفا. La yaqbalu illa thayyiba. Allah tidak menerima kecuali yang baik. Maksudnya di sini tidak menerima, tidak memberi pahala. Kecuali daripada perbuatan yang baik juga. Dalam ibadah ini ada ibadah sah dan ada ibadah yang makbul. Ibadah yang makbul pasti sah. Ibadah yang sah belum tentu makbul. Ibadah yang makbul pasti sah. Dan ibadah yang sah belum tentu makbul. Apa itu makbul? Diberi pahala. Ibadah yang diberi pahala pasti sah. Tapi ada kalanya ibadah itu sah, belum tentu diberi pahala. Bila ibadah itu sah tapi tak diberi pahala, seperti orang yang bersedekah dengan sedekah yang haram. Dia dapat duit, dia tak tahu duit itu haram. Tapi dia bersedekah. Adakah diberi pahala sedekah? Tidak. Duitnya haram. Atau orang guna duit riba untuk bangun jalan. Adakah akan diberi pahala dengan membangun jalan raya daripada duit riba? Tidak. Karena tidak mungkin Allah memberikan pahala kepada satu perbuatan daripada sumber yang haram. Kalau begitu, kalau orang buat benda haram diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak orang buat benda haram nanti. Paham, Tom? Ada kalanya orang itu beribadah kepada Allah, ibadahnya sah, tapi tak diberi pahala. Seperti orang beribadah dengan riya. Paham, Tom? Qalbil hadith, ana aghna syuraka. Saya ini maha kaya daripada disekutukan. Ini kalau ada orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tujuannya riya, maka ibadah itu tidak ada pahala dari Allah Subhanahu wa taala walaupun ibadah itu sah. Orang pergi haji riya, hajinya sah. Jika rukun haji itu ditunaikan. Apakah ibadah yang sah? Ibadah yang sah adalah ibadah yang rukunnya ditunaikan. Apakah ibadah yang makbul? Ibadah yang makbul adalah ibadah yang dilakukan sesuai dengan rukun yang dituntut dan adab yang dituntut. Rukun pada zahirnya, adab pada batinnya. Ibadah khusyuk, sedekah khusyuk, haji khusyuk, puasa ikhlas. Apalagi? Salat ikhlas, jihad ikhlas. Maka ibadah yang diiringkan antara ibadah yang zahir tadi dengan rukun dan yang adabnya yang batin yaitu ikhlas, itu ibadah namanya ibadah yang makbul, yang diberi pahala. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan ibadah yang sah dan ibadah yang makbul. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Dua anak Adam, dua-dua bersedekah, satu sedekah, satu sedekah. Tapi yang satu diterima, yang satu tak diterima. Secara zahirnya, dua-dua bersedekah, dua-dua berinfak. Tapi satu diterima, satu tidak. Apa sebabnya? Yang satu ikhlas, yang satu tak ikhlas. Jadi ibadahnya yang ikhlas, ibadah makbul. Ibadahnya yang tak ikhlas tadi, ibadahnya yang sah, tapi tidak makbul. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum. Tak sampai pahala itu atau amal ibadah kepada Allah untuk diberi pahala daripada sembelihan binatang kurban, kecuali
kalau dilakukan ikhlas. Barulah sampai kepada Allah. Sampai maksudnya akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Perkara yang berbeza kedua adalah kabul itu hanya Allah yang tahu. Sementara melaksanakan ibadah dengan tuntutan rukun yang dituntut, kita yang tahu. Apakah ibadah yang sempurna pada sholat? Ya kita kena tahu rukun sholat apa. Puasa, apa rukun puasa. Sedekah, apa yang dituntut dalam sedekah. Itu kita buat. Tapi adakah kita boleh jamin kita punya sedekah dikabulkan? Adakah sholat kita jamin dikabulkan? Kita tak tahu, sebab itu ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita setiap kali melakukan ibadah, kita mohon kepada Allah supaya ibadah kita dikabulkan. Kalau baginda Rasulullah SAW ketika melakukan amal ibadah korban, katanya, ya Allahumma hadha, ya Allah ini adalah daripada Muhammad, maka terimalah ia untuk Muhammad dan keluarganya Muhammad. Yang diminta oleh Nabi, kabul. Ibadahnya Nabi boleh buat. Kabulnya, Allah punya kuasa. Nabi Ibrahim dan Ismail ketika bangun Ka'bah selesai, mereka mengatakan, Rabbana taqabbal minna, minta kabul. Paham Tom? Jadi dengan demikian tak ada siapa yang boleh bangga dengan ibadahnya. Karena dia boleh melakukan ibadah sebanyak manapun. Tapi dia tidak boleh jamin bahwasanya ibadah dia dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham Tom? Dalam hal ini Nabi bersabda, Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyibah. Allah tidak menerima kecuali yang baik. Maksudnya amal ibadah yang ikhlas. Amal ibadah yang ditunaikan rukunnya dan juga adabnya.